Hér flautar Sveinn Sveinsson til leiks í leik Breiðabliks og FH í Kópavogsdal á sandgrasvellinum þar. En Breiðabliksmenn leika á honum í sumar þar sem skipt var gras á Kópavogsvelli. Það lítur hins vegar vel út og vonast jafnvel til að spila þar í ágúst en það reyndar vonir bjartsýnustu manna. Breiðabliksmenn fengu fyrsta færið á 8. mínútu leiksins. Hér kemur Hilmar Sighvatsson og hann beinskeyttur. Að vanda, en Stefán Arnarsson markvörður FH bregst þarna fljótt og vel við og ver glæsilega. 6 mínútum síðar fengu FH-ingar sitt færi í fyrirháleik. Ísutin Dervits að þetta skot eftir hornspyrnu og Eiríkur Þorvarðarsson markvörður Breiðabliks ver vel. Annars var fyrirháleikur afskaplega tíðindalítill og að undanskildum þessum færum sem við sáum þarna aðan gerðist ekkert í honum nema þetta sem í uppsiglingu hér. Hér kemur Grétar Steindórsson með boltan og hann fer með hann alla leiðin í vítateginn og þar hann feldur og Sveinn Sveinsson dómari staddur nærri í hugarmáli vel og dæmir svo vítaspyrnu öruggur í bræði. Og við sjáum að Sveinn Sveinsson komst þar í eftir niðurstöðu, fyrir kemur Grétar með boltan og þarna hann feldur. Markahrókurinn Steindór Elísson fékk hlutverk að taka vítaspyrnuna gegn Stefáni Arnarsyni sem fengið hefur á sig 2 vítaspyrnur í sumar en báðar hafa farið framhjá. En Steindór Elísson skorar örugglega 5. mark sitt í fyrstu deild í 4 leikjum. Staðan í leikhléi var 1-0, Breiðabliksmönnum í hag og upphófst á síðari hálfleikur þar sem FH-ingar sóttu mikið framan af og í heild var seinni hálfleikur mun fjörlegri en svo fyrri. Hér innkast hjá FH-ingum, boltinn berst inn í teginn og þarna Þórhalli Víkingsson, sendi boltan fyrir og Björn Jónsson á hörkuskalla rétt yfir markið. Þá aukaspyrna, Ólafur Kristjánsson fyrir liðið FH. Björn skallar boltan út. Hann tók allar háar sendingar þarna inn í teignum og oft var hætta. Boltinn berst áfram inn í teginn, það hörð barátta og svo kemur skot sem Eiríkur ver og aftur skot frá Þórhalli Víkingssyni. Pressa FH-ingar, kalla Hafnfirðingar sem voru á meðal áhorfenda. Þeir voru alls 600 í Kópavogsdal í gær. Og það gerðu þeir einmitt lengi framan af. Hér Hörður Magnússon markahrókur FH-inga og fast skot hans á Eiríkur markvörður fullt í fangi með. Og enn eru FH-ingar að Björn Jónsson, Eiríkur slær boltan út. Og Guðmundur Valur með skalla og Hörður ekki fjarri og Andri en Breiðabliksmenn sleppa með skrekki. Sjáum hversu Hörður pressar þarna og Eiríkur nær ekki að grípa boltan. Andri fer vel með hann en nær ekki að koma hann fyrir sig og Blikarnir bjarga. Sókn FH-ingu var býsna þung lengi framan af en skyndisóknir Breiðabliksmanna undir lokin voru líka hættulega. Þetta var Valur Valsson sem að leikur í varnarhlutverki hjá Breiðabliki og skot hans rétt yfir vinkilhorninu á FH-markinu. Glæsilegt skot. Og hér koma Breiðabliksmenn og Grétar Steindórsson fann boltan innfyrir. Hann ekki rangstæður en félagi hans Steindór Elísson varð að hinum megin þegar þessi ágætasending kom frá Þorsteini Hilmarssyni, gömlum Breiðabliksmanni sem kom inn á undir lokin ásamt Sigurjóni Kristjánssyni sem gekk til liðs í Breiðablik í vor úr Val. Og þannig kemur Hilmar Sighvatsson, einnig fyrrum Valsmaður og hann átti síðasta skotið í þessum leik rétt framhjá FH-markinu. Úrslitin 1-0, Breiðablik í hag og Breiðablik er á toppi fyrstu deildar á samt KR-ingu.